Tuni nisim 4 Lhamul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh nisima keima Vahsi. CM Khemchand tuni Lamka a hunga Pu Valte thilong opna kin a hung pang. Impact TV News a kon kimu thusoh in aseina a chun, Kuki hon akham laitah atin laitah in Chief Minister Yumnam Khemchand Churachandpur mun a che in, umtalou Thanlon Assembly Constituency a MLA Vungzagin Valte thilong chunga jana vetsahna gatahlang in ahi. Che tange tia aseina a keiman kakham a kachesah lou ahi. Hinla MLA Vungzagin Valte koma kaum lou chule ama chelou dinga kakham man lou chu vangset umtah ahi tin Chief Minister Yumnam Khemchand chun alunglhai louna phongdoh in ahi. Thanlon MLA Vungzagin Valte umlouna lha li jouva tuni mapen a gamsung Churachandpur Dorcas Veng a akinchaina kiboldoh tan ahi. Chief Minister Yumnam Khemchand le lamkai phabep in aumtalou MLA pu jana vetsahna apeh uvin ahi. Tuletu chun vannoi leiset chunga numei lah a lasa minthang Taylor Swift le Travis Kelce New York Madison Square Garden muna kichenna nei lhonin ahi tin BBC News a kon thulhut chun aseiyin ahi. Kuki Student Organization Sadar Hills in SSC Chairman letter ahung kithot SSC Examination Center Kangpokpi lusih chungthu adihlou lamtah le WhatsApp channel ho ahin share hin post ho chunga dem thusoh ahin nei uvin ahi. Pu Vungzagin Valte lungdamsa vuidohna a hung pang CM Khemchand chu lampi a hung talouvin, chungmu vanlai leng bangin ahung tan, kinte ho kichai jin na vahsel in akile tai. Public hon ihet diu khat ume, Manipur Kaiba Jaroi tia Mohor na kinamsa chule popular group semdoh a jong kipang kit ta MLA ho. Hichea chu CM pan nop nopna a chena theina tha nei ding mong ahitai. Ipi hijongleu hen athu imacha louva kichai ding ahi mai e. Kasei nom chu tua SA ana phongdoh a mipi ana tilkai a koi chu lhumkei kile banga mipi lungsunga SA demand eibolsah hovin athu kile lhap lhah u ngai ahitai. Ipi dia seisao ding tilouva note ho banga sum maiya ding ngam louva ding chun mipi najo lhep uva gimgentheina le thina le manna neithohsah u ham? PR khat hin suh unlang na standpoint kicheh tah in hin seidun. Popular group najop uva nangho vang phachom nauvin nate. Nanam mite hin kikhelna le lungmonna imacha kamu jong um naipoi. Chumalah chun Tangkhul uicha hon gal in eihin bol kit uvin, khu ijat hitam eihal lhah peh uve. Ka echa hi SAUT kingah doh un, nathi nom lou leu SAUT seisei hih uvo. Akichai ahitai je, Kukiland jong hin min phah phah hih uvo, jachat um val tai je. Nathilbol khutona hi mu pet na kimu bet ji nahitauve. Lainat ding um talou pi, athi thi vangse hita chu. Mipi jong ichom hilou, lamkai jong ichom hilou, thingnoi jong ichom hilou, sum nah nah ding bou holte. Ima phachom ponte, sochat ding kihol pan deh hite, Lamjathang banga khu. Havea sum kidong ho hoilang gei hitam, lamkai ho nasahna kimang gam ta, jeep le car kichoh gam tau, havea sum kilah kum thum sung chu sim jou hoi hitalou. Chu 7 house nga 7 lakh, 10 lakh kimu ho chu hoilang gei gam hitai mo? SAUT seisei lou ding ta, nahinkho phat lhinga thi nom le mi toh kicham chu thil phapen ahi e. Angol ngol te chu thi ding te ahi chu me, SAUT natiu le ka lamkai khe e ti ho galkap ma khatvei cha hijongle galkap sah uvin, chuphat le hitante. Sei be be leng kalunghang khoh cheh cheh ding ahi, ngatange lungphamo uma ahile uili kathapeh ding chu atin, Kuki mipi lunghang ho phabep khat chun tin social media a hin sei tauvin ahi. North East simlai koi tobang course a lekha sim nom um le KC Group of Institution in scholarship apeh in ahi. Athanom hon contact number a khu ikikhol thei u ahi. Hichan chu tunlhah thusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.